baru beli habis barang Wish lagi. Tapi jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Kita lanjut tapi yang tombolnya di sini ya guys. Lanjut. Yang pertama aku beli nih aku beli popsicle ya. Tapi ini yang watermelon. Wish. Dia stop banget. Dia juga enak. Oninya tuh nggak tahu kayak apa. Next aku beli ini juga little pink tapi yang little pony. Ini dia. Size-nya nggak nampak tuh karena ada ungunya. Wish. Ininya udah cepet kayaknya. Padahal nggak bisa aku butuh lagi. Next aku beli ini juga nih watermelon tapi ini yang rasanya cabai. Bisa banget. Next aku beli ini juga. Ini ada kepalanya, ini ada badannya tuh. Lihat kan? Ini ada kepalanya. Dan ini badannya. Ekornya dapat semua. Hah? Cepet. Waktunya, durasinya guys. Next aku beli pineapple. Biasanya ini pineapple. Ini pineapple guys. Next aku beli ini cupcake ice-nya. Dia wanginya kayak kacang gitu. Dan dia ada sprinkle-sprinkle-nya. Dan dia reaksi sama galaksi. Next aku juga beli satu lagi guys. Dan aku beli ini juga. Ininya dengan ininya ada cukup kakinya. Wish. Terus slow lagi. Udah ya guys, video aku cuma segitu. Tapi kalian jangan follow Instagram aku ya. Followin ya Instagram aku. Tapi jangan lupa like, comment, share, subscribe. Bye bye. Sampai jumpa.